Magnano mbola tsara tsika jiaby amty andro folapolaka ty. Sabaka khair ajamba santé tsika jiaby dans le monde entier. Malagasy anao malagasy za malagasy izy malagasy atsika jiaby Madagascar antsika jiaby. Mafana raha ty ary tegna mafana amin'ny ankity. Tsisy son maiky eto. Agnabaranareo raha misy zany zao fotoagna zao ataondreto Rajoelina sy ny vorongony sy Ravatomanga sy ny vorongony a Madagascar. Ino raha misy zao? Mbola tsy maregny fonareo militaire, mbola tsy maregny fonareo gendarme, ny police, nefa nareo milanja amy sorokonareo, amy tratranareo, même rehefa magnano défilé ndraiky isaka marandraigny fonareo misaluer drapeau ndraiky aligna andoandranareo misaluer drapeau. Nananga milisinazy Ravatomanga tsisy nivolagna nareo maramila. Atsika mikoragna azy io ambarako nareo raha misy. Misy olo sasany baka mivolagna hoe fa ro baka ambario be. Ro mehe ambario be. Ambario be tsy mila korontana. Namaly za tamizegny hoe ambario be tsy mila grève ya. Anareo nivolagna zegny. Ambario be tsy mila korontana ya. Anareo nivolagna zegny. Za zo ndraiky agnontany anareo. Apetrako aminareo nagnapetraka nivolagna raha zegny le volagna. Ary tiako le olona atsapa izy fa nivolagna hoe tsy mila grève ambario be, tsy mila korontana zay ambario be. Est-ce que anareo zao mila milice étranger ampidirigna ambario be? Apetrako aminareo fagnontaniagna. Anareo tsy nila ambario be ntsanga. Anareo tsy mila ambario be mikorontana. Ke anareo zao poser question tiako valinareo. Acceptenareo ve? Ikenareo zegny le fidirany milice nidika ambario be tsika mikoragna zao nampidirindry Ravatomanga sy ny forongony, Rajoelina sy ny forongony. Vaza mitariky milice io. Tsy gasy. Ary le milice navy tsy gasy. Fa milice étranger. Tsaronareo teto Ravatomanga ny volagna. Angala milice israélien. Tsaronareo teto Ravatomanga ny volagna. Anangagna milice. Navizo. Ke eto zany pody aminareo le hoe tsy nila korontana ta ambario be. Fa le fampidiranareo dahalo. Ambario be ndraiky zegny ankasitranareo. Mety aminareo. Mafinaritra anareo hoe nanjary île des pirates ambario be. Fotony reo misitrika ao. Ravatomanga sy ny fianakaviany, Rajoelina sy ny fianakaviany, papa ndraiky mamany, ry président Seny, ry ministre sy ny sisa. De ampidiriny milice amin'ny ambario be. Non, tsy keko e. Mba nandinika anareo ny volagna ziny. Mba apetrako aminareo fagnontaniagna. Ary tiako valinareo raha zegny. Ary eto za mitodika aminareo tompona ndraiky mpanjakagna ambario be. Be ny tanàna anao tompona ndraiky to voalohany. Député ny ambario be. Lehibe ny OMC préfet ny ambario be. Mety aminareo zegny ny andihizany Ravatomanga ndraiky Rajoelina tapindohany vahoaka ny ambario be ampidirana milice étranger. Nefa ny atsika manana flamatra atsika. Atsika manana tafiky gendarme maramila atsika.
fa manino ampidiragna zegny Ambaribe. Ary atsika mikoragna zo io. Ireo milisy io tsy araikitra ao re tsy teny. Azafady. Ary fa nisy miparitaka eraky ny Madagasikara. Indrindra Antananarivo, Ambaribe. Ke tiako anareo ny volagna hoe zay tsy mila korontana. Fa nareo ndraiky mila milisy. Baka amin'ny pays hafa andendiandia tandrazana anareo. Tiako valinareo question zegny. Tsy arignesa-peo député Arosy Labanany. Tsy arignesa-peo Bentanana Aliabouda. Tsy arignesa-peo ny préfet de police en préfecture n'Ambaribe sy ny OMC sy ny Forongona. Normal. Parce que za teto fa nivolagna fa ela za nivolagna atsika vahoaka ny Ambaribe. Potendreo io. Za tsy agnasitriky anareo. Boko tsy vandiko. Za tsy aiky tsy agnano live niany fa narary loatra fonaka. Ialako tsigny amin'ny asidy lako aroe lareo. Ialako tsigny amin'ny havako. Mba tsy avavy eo. Fa nabaviko miboaka taminaka. Ninidiny miboaka taminaka. Vers 2h, 2h30 du matin. Zoko be. Arova Tandrazana, arova Ambaribe. Nalay tsara nandro za hitanareo io. Après, zegny foranambarana za. Itsy rano volagny eky izy loso. Je pas fermer les yeux. Je dis, ino raha misy. Latsaka ranomaso za. Donc non. Tsy tafivolagna amilay vo za. Fa, amalila za. Amahanandany za. Matoa izy miboaka taminaka. Tsy fagniriko. Oila tsy hoe ke andegnany buzz za. Non. Za rano volanko jiaby ty tsara misy vandy. Tsy anabaviko mandra-piadagnana re andegnanaovako vandy amin'ny vahoaka malagasy. Ke tsy ataoko tsy agnapita raha zegny amitsika vahoaka hoe mitsangana atsika. Mitsangana atsika. Atsika Ambaribe kazakadalendro, aza menasendro, hoe fa tsy mila grève, tsy mila grève ro mapitriky milisy étranger amitsika io. Ary milisy étranger midriky io nandena paritaka eraka amin'ny Madagasikara. Amitsika Ambaribe io nanjary centre ny milice étrangère. Non, attends. Za perdu. Sa zanazo cauchemar. Ary hitanareo fa zoky la rosy mankasitraka anao saotra anao re zoky la mbola nagnapody zigny nivolagna zigny talohanakaza ivolagna zo tamy kabarinazy teo hoe misy milisy Madagasikara nampidiriny raha vatomanga ndraiky rajoel vaza mbeko io milisy za tsy mivolagna hoe français allemand anglais fa tsy nikinazy renseignement raha io. Fa raha io fa nazone hoe milisy tafidriky Madagasikara ary centre andro Ambaribe. Bravo aminareo nakasitraka. Tsy milala grève Ambaribe. Hegny anareo zio fa falifaly. Za tsy alogna agnarana anareo teto. Fa zay za hoe ino amizay zo hoe fierté-nareo ataondreto tsy matao tody amy tandrazana reto. Mampalahelo le toetsaigny. Zegny anareo mbola mankasitraka. Mbola masaky mivolagna hoe hita eo ny valiny. Mampalahelo le toetsaigny. Salut coucou nareo triaro. Mampalahelo le toetsaigny. Normal anareo koa ny volagna zay parce que anareo ny tsy topitany Ambaribe. Na misy ara ny topitany teo tsy malala hoe raha tsara nisy tamin'ny eto Ambaribe teo andeha tao centre ny milice étrangère. Nde nisy 72, nde nisy 47 alohan zegny, 58
NAV 72, NAV 82, ndetsika nagnano la grève to 82. Tsy nampidirany ratsiraka milisa atsika to. Maramila zandary nalefa. Fa tsy nampidriky milisa izy. Fa niany. Non. Non. Anaro olo nino loatra zala. Olo nino loatra. Za loa tegna tsy asitriko za tsy hypocrite. Za féliciter zala nagnano publication hoe tsy mila grève Ambaribe, tsy mila session Ambaribe. Nagnazava zany moaly. Ny grève, ny manifestation ne tsy midika hoe andro-batay. Ny grève, ny manifestation tsy natao hoe hamonoana olo. Fa ro vahoaka mitaky mararondro. Anaro ni mety manana possibilité mamelogno riavanaro fa le tsy manakavagna ivelany reto andeha ihina ino. Vokisagna vandy. 16 ans. Ny vokisagna vandy vahoaka. Ataonaro menace olo. Ataonaro arrestation olo. Zio io tokony aboakanaro ny gadra politique. Aboakatra politiky. Regny ane tsy magnatsiny tamy firenena. Fa magnitsy anaro namadiky vy, namadiky volamena loso vy ny gadregna. Koa zandreo. Nagnitsy anaro nagnondragna bois de rose gadregna. Nino raha tsy ataonaro amin'ny Ambaribe? Anaro vola makaty Ambaribe, jegny hoe Ambaribe tsy mila jegny hoe nino? Tahianaro tamin'ny affaire cocaïne nalaza eran-tany. Tambaribe. Raha tsara nisy tamitsika teo. Nde misy hoe reto catamaran na voilier italien sy namandreto tsy haiko fidira fiboandreto. Za tamizay fa nivola. Fa ela zany nivola. Malalaka loatra fidiran'reto catamaran ndraiky voilier reto amitsika eto. Tsisy fanjakagna nijery fa tombotsondro ny zavandro. Ai amizay naro tamy fipoahany cocaïne. Mahery beto igny. Mbola mitohiny izy io. Trafic ny cocaïne mbola maresaka Ambaribe eo. Normal ro jiaby eo baka. Na iny ty sakinaro volaigny. Nivolagna za teto. Zay Ambaribe tsisy mpagnano gazety. Afa taloha. Zay ty mpagnano gazety amin'ny faritry ny Ambaribe io. Faritra igny. Zay tsara nagnasitriky raha vahoaka. Magnontania les anciens journalistes namako. Mipetraka an-tanàna ao. Fa retirety fa tsy miasa. Tsara nisy raha nipoko Ambaribe dianaky tsy naboakane. Za ty navy niagny niratsiraka ny personnam. Nagniraka kotity. Nitsakaraka. Za tsy nilefa. Za koa tia namony kotity ta l'époque zegny. Za nafaty izy farangoela. Fa olombelo misy fo zany za izy boko izy foiky. Mbony voneky tsisy bismilay. Ta l'époque zegny magnontany olo jiaby asambarano to tambanja. Pagnano gazety jiaby to lefa. Paix à son âme. Razoro. Zafady. Razoro. Asofy tsy ne Razoro tambanja to. Asofy tsy me Zokbe Jack. Docteur Jack. Surnom nakato tamzay. Tsakareny kotity. Manafro jiaby nilefa nagnatsio. Io zandry la Paulin mbola io. Vavolombelo. Antonizy ba. Ni alambanja mitsy zandry la Paulin no tamro tagny atseny ka marmandia. Olo jiaby mivolagna. Anao miala io Zokbe. Volaniko non. Maty za maty araiky. Alohan'izy amony za izy voniko atsiny. Effectivement. Tamzegny. Za mbola niasa amin'ny clinique to. Za mbola bureau tagnabo to. 8h, 20h45 izy manonga aminakao. Za raiky ta bureau tagnabo to. Amin'ny clinique io. Zay may clinique. Za tamzegny koa namono izy. Fa naty faela kotity. Fa za olombelo misy fo. Nambarako non.
tsy fisiany jery tsy te-pidirako damby amin'ny agnin'akamindramahary amby lafin-dragnary mamono izy ke ny tiako volagniny nanjary île de pirate Ambaribe za tsy mampiorory vahoakany Ambaribe fa za magnambara raha mariny zegny raha misy amin'ny Ambaribe zegny raha tianareo za zao mitandregny anareo baka anareo zao ny andeha amaly amono mofo amono motro fa raha mariny zegny igny volango ndao za avy amin'ny mur anakao zoko larosy mbola nivolagna hoe misy milisy baka amin'ny firenena hafa nampidirigna Madagasikara vazaha beko ro io vous rendez compte zegny raha tianareo rajoely ravoravo falifaly anao zao amy raha karaha zegny miala tsy afaka baka izy Nadji ba izy nagnano contrat iaraka iasa amin'ny Ravatomanga ke hitsangagna karakory izy sarotro aminany ane hitsangagna même zandroa ho azy za fa ela ny volana izy zandre anao kaza midika amin'io fa anao ivoniendro jerinazy fa vavana akany volana izy antony ho awabaka tandre mazandre volanako taminany wafana raha tia ho za ke impidianako le hoe fisiany milisy nidrika Madagasikara baka Ambaribe nampidiragna ro non non zegny anareo mivolagna amty amin'ny Ambaribe ahenareo jiaby ny OMC zio tsisy OMC masaky mivolagna za tsy mampiorooro za tsy mampavozo vahoakany Ambaribe tanànako io za ndre maty andafy aty faty leninakany ndesigny aty milevigny agny fa tanànanakany de lotovigny non tsy mamango aminaka ary tsy asitroko vahoakany Ambaribe magnambara zegny ary ho rentany rendagnitry ny vahoaka malagasy fa tsy maramila tsika gasy eky ny tompony andraiky teo fa milisy étranger baiko ny fotsioditry ampalahelo ke eto za magnapody volagna aminareo vahoakany Ambaribe aza magneka kadalendreto bisolelaka amitsika oreo fa hela ro io nisolelaka ary fa hela ro io namono atsika Ambaribe ino raha nanjary amitsika o 16 ans ino raha nanjary tamitsika to indro enipody amin'ny fitondragna Ambaribe reto député ndraiky maire atsika reto ino raha nanjary amitsika o manontany zabaka ary samby manontany atsika agnaty lakorontsika Ambaribe io vandy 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 ravagna tanànatsika ravagna tragnotsika ravagna lovatsika tany masiny mahatsika tsika diadiavindreo non non resaka tia anareo vahoakany Lapointe Jamanjary anareo antety jiaby mifoaza fa dahalo nampidiriny Rajoely ndraiky Ravatomanga sy ny forongony amitsika o milisy sagnatria ny vava radiny lalaza misy enareo milisy zegny zava la guerre jiaby misy tany Afrique que de milisy mitsoponenana atsika Ambaribe ndi lefa ndeia apetrako amitsika fagnontaniagna ary apitra fagnontaniagna amindreo olo volagna hoe Ambaribe tsy mila korontana andy lefa ia vahoaka atsika deja nosy 45 minutes mitsaka atsika baka ankify andy limon baka ia afa baka baka amporo no milomagno am Bluefish
mba vita zay ty mba mavita amilomao baka amport mandeha am Blue Fish fa atsika io raha ty mafana d'ici dimanche na d'ici vendredi na d'ici samedi tsy boro milisy na pidirigno ny any noaly mbola misy étape hafa ho avy. Non, franchement, Rajoelina zegny ny afaranao nagnanaovanao Madagasikara. Zegny le hoe zany anitra vandy de navandesanao amy fahavalo ny vahoaka malagasy. Oh, Rajojo, mba olo manatsaigny ve no azalahy? Nde olo mandinika amy fitombenana mba mahay hoe nefeko fa za nasa mivotoko, za nasa ifitry masteko za iala. Fa anao zalahy sady tsy haiko aminao Rajoelina Ravatomanga mandiniky. Ino tsy amonona roro Ambalobe ao zalahy? Za teto ny volagna rano dimy afako moaly no moaly. Rivahoaka malagasy atsika côté topy sisiny ranomasina encerclenareo sakananareo ranomasina atsika tetiny volanko blokiavanareo aéroport jiaby na terrain laboly blokiava vao avy ratsy raha ty izy nidriky milisy za mbola gnapody ndray koa niany blokiavanareo aéroport jiaby ndraiky terrain laboly jiaby ndraiky terrain malalaka jiaby sady tsy voabedigna ny hélicoptère ny tsy voan'ny avion magnembana. Fa nareo ndray koa io ankadalen'olo hoe atsika tsy mila koroty, atsika tsy mila zay, andeha mendro pesos 200 000 300 000 niany amarenareo vahany mafo maty havana maratra havana. Hoy izy le tsy mety la igny zalahy afa-tsy haiko ekeo izy. No, raha marigny ambarako anareo zegny. Nandeha boka côte faiko tagny no moaly de za tokiky zazazy igny. Karaha nataoko nahita Barcelone resy no moaly fomban-draha. Hoe fa tandeha manareo fa Rajoelina andeha nambotro efatra aminareo diaspora. Zay tsara diaspora. Karaha ataoko za tsy diaspora, za metisy. Boko tsy mila mitaniagna za hoe diaspora satria soranakafa miboaka hoe za metisy. Kero koa avy. Ambarako anao Rajoelina. Ambararo olo alefanao andeha nambotro diaspora aby reo. Karaha nataonareo vahoaka an-tsaina Barea Ivato Lalabe digy jiaby fen'olo karaha igny ataony amy tsainanareo Charles de Gaulle na Orly na aia ty terrain aéroport raiky fately fagnanaovandreo salon-ny avion ty Bourget. Avia zay tsy lefa anao mamevitry la France avao commandinao karaha Madagasikara Ravatomanga ny Rajoelina. Etrereta fa anao ne nangataka 8 cm teto Rajoelina ary vady amanjanaka mao eto. Fa Ravatomanga c'est un pourriture. Ah oui, c'est un pourriture parce que ils arrivent fagnaty lavaka. Mamoty cercle fotavela izy fa matiny aretigny nany. Fa anao Rajoelina antsohitin'olo amy lambority anao zalahy ny afarany fiaignana anao karaha io nandeha nataonao vahoaka malagasy 3 tapitrisa 33 millions. Non. Za fa ela nagnambaranao. Inga io eko e volao. Tsy saky ny famarina ane zegny.
Zegny tsy asakiny volagna. Nagnino raha jiaby saky ny valigna. Nagnino raha jiaby saky ny volagnina. Fa za mivolagna izy eko loatra inga io volaniko taminareo fa io tsy olombelo. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Zay tsy milefa kidnapping-nany. Tsy avy magnano kidnapping zay eto. Zay jiaby hitanareo io zay fa nagnano plainte. Fa nagnano plainte zay. Mikasy tagnana raiky aminay en français to izy ahitany izy. Kenareo koa andengana zay amin'ny avion. Zay tsy lefa. Fa zay ny tsainanareo Charles de Gaulle na Orly na Bourget karaha ataotsika ny tsaina azovy Bariahy. Andesinay tam camion jiaby ndray kara. Tsy nenay nareo. Ke ro anareo tsy mariny volagna gasy iro misitrika amin'ny Ambaribe o aza lahy. Ro jiaby misitrika amin'ny Ambaribe o zegny na veny destination ro milisy io baka tagny Ambaribe. Miparitaka amizay ro zo eraka Madagasikara. Anareo ma tsy may volagna sakalava zala. Fa nadosony tamorisy tagny reny. Olobe nazy Ambaribe o amy tragnonazy agnabo ary. Sasany ary akalampo amindry Damien akalampo hely ary. Anareo koa karaha olo mamy koa azo loatra azoko mihitsy ay. Ro jiaby o. Zay manelingely. Zay kony amy tany la France ne reny malalanay. Madagasikara dada malalanay. Ritandrazanay malala o. La France la Marseillaise ne. Zay manelingelina azovy. Fa irony tsy mahitany razagnandro. Ro tsisy la patrie. Anka mitente fo. Ino tsy asakiandra Vatomanga midriky territoire français. Parce que izy ambesan'ny la France. Misy tribunal maventy nazy en France. Ary raha mahagaga amizay ino tsy agnanaovan'ny tribunal tsy agnanaovan'ny la France raha io anamborana izy. Zegny ne tsy asakiny mandeha la Réunion. Ndray ma io tsy sakiny raha Vatomanga andiana. Zegny aviany vola barenareo total aéroport jiaby fa reo tsy afaka milefa. Matoa reo tsy afaka nandeha Maurice en ce moment. Maurice antsa tsy tia lalany tsy tia e. Matoa reo tsy masaky mandeha Dubai. Reo karaha misy fanagnandreo jiaby a Dubai. Le Qatar tsy tia lalany tsy tia e. Andi lefa io Côte d'Ivoire. O eky reo vonendreo. Trompe tsy mila reo. Ke vahoaka Ambaribe. Nambarako anareo moaly tagnatin'ny démocratie managna droit nareo milahatra. Managna droit nareo migrève. Fa aza mandrobaka raha namagna, aza magnoro tragno mpanjakagna fa io tragnotsika. Fanjakagna atsika vahoaka. Kazaroa ataova fo. Karaha ataon'ny province jiaby. Jo io korontana milahatra. Banderole ataova goma. Atsika fa misy goma igny. Zo fa tsy resaka jiro ndraiky rano eky fa hoe Rajoelina anao miala. Midriky atsika. Amy kabaro raiky faharoy. Igny le kabaro milisy. Tsisy andra zay. Zagnary mamody vavane rangoko teo. Fa tsy Rajoelina ny Vatomanga. Zay hendro amody vavany Rajoelina ndraiky Vatomanga. Nakany efa nambarako za tsy mamono. Boko za tsy mamopoko fa za tatrako velogno.
salut atsika jiaby aza tatrako velogno fo haiko jiaby ta misy rony en France ro koa lefa bakany avy en France fa ene jiaby adresse-ndreo en France zay tsy amondro boko zay tsy amoboko ro fa apodiny amindreo le hoe fampijaliana nataondreo vahoaka pendant 16 ans atsika mitohintolona tsisy avion nandeha marche arrière ary tsisy nify nipody amy gigo raha impossible ary tseniky nandeha ny hoe tsomatsiko hivadiky mamy ndray zagnahary na ena nagnamboatra raha jiaby zegny tseniky nagnamboatra raha jiaby zegny hivadiky ndray avion namboarin'olombelo tseniky na vita avion olombelo ke hoe magnano marche arrière avant indra misy atsika jiaby nahita mbola publier koa boko ndefa hitatsika jiaby mipodiko publier kwasa andilefa io ma i tasero ndraiky planche table repassage agnabony kwasa lakoaky baka oze lakoaky njo manangalarina roy andilefa mayotte vahoaka amy mayotte malagasy miambigna anareo agny anareo mayotte kazamandry anareo en juin moeli comore lakoaky io tsy avy laregno fa io etanitakatrany moeli en juin grande comore mayotte ko fa avy agny anareo gasy mitsangana sambora ro mahavanareo sa ro angovavinareo ndraiky zamanareo sambora aondrana mody karaha tondreo magnondrana anareo mody koa ahezandreo izy ko sany andeha io tsy vaky ny lakoaky eo parce que rahanao mahery nde bateau à voile tour du monde en voile fo zava maro ko fa andalosy any andeha parara ke eto nikasa agnaty directoire militaire boka Ngarajoely tsaronareo teto zany avy nivolagna nivory ro tamy raha azo zala antidahatra raiky tsy mirefaigna nanany igny koa merci aminao ambesa bandrele jiaby mitsamboro kanikely jiaby regny sada ety kaoeny bandrele jiaby regny ambesanareo mayotte ranomasiny fa ro tsy losy lavitry abokanao aboko sary jesy agny agnaty lakoaky agny roy menada donc eto nikasa agnapetraka premier ministre boko ro nomoaly azaveko aminareo tsy saky mitokely nagnazava boka nomoaly hoe ino raha misy ary tsy saky ndreo député reo zegny olo tiandreo nomegna atao premier ministre tsisy nety ary tsy hagnano mambaranareo dabdaba ola roe telo nila nomendreo premier ministre vona ro olo reo vona zay he tsy hagnano Rajoela tsy mba dinino iky raha zegny zara Rajojo izy mielagna Tananarivo izy mandeha amin'ny Ambarobeo mihelagna izy Tananarivo izy mandeha amin'ny Ambarobeo fotony babany ndraiky reniny baka ao misitriky raha vatomanga jiaby ao misitriky ro ancien ministre tseniko masaky miboaka regny jiaby ao amin'ny Ambarobeo c'est pour ça les milices étrangers nampidinindreo aminay ao sasany naparitaka andreo Madagascar milice étranger
Nitaterahin raha vatomanga rano volagniny. Fa ho avy aminao ny trambo tsy ho ela. Zegny aveko magnapody ndraiky hoe parenareo aéroport terrain labody tany malalaka jiaby Ambesa andro masom-pokon'olona. Ranomasy jiaby Ambesa tsisy lakoaka tokony mahazo mitsaka. Tanà lakoakotsika, Ambesa lakoakotsika, nde haly nde matsanga. Kofa brrr araha bombardier alatsandrano ary ro mababanareo sa ro reninareo. Bonjour anareo la Réunion. Ke Ratuel nomaly zany agnazava hoe les 8 principes ny démocratie. Ntetaieko ro 8 io nomaly am folagna gasy mazava. Niany o conclusion tsy ipodianako indroe aminazy io ambarako anareo vahoaka hoe Madagascar moyenne République démocratique malagasy. Atsika sady républicain ny démocratie aroe maventy raha zegny ary misy lalagna anazy aroe maventy raha io matoatsika ny signé raha io. Ary zegny avene mitaky rango faela hoe apitra état fédéral, apitra budget provincial. Ny fagnapitragna budget provincial ane tsy midika hoe KZD tsy zanareo Majunga na nareo Toliara tsy zareo Tamatave. Non, pour faciliter ampandrosoagna Madagascar. Le seul mety Madagascar état fédéral. Tsisy akoatran'izay. Io tsisy raha mety iky. Niany zagnazava aminareo ty fandehany mahadémocrate atsika. Républicain atsika. Rehefa tsisy nagneky nomination nataony moaly reto olo proposendreo ho premier ministre reto. Misy za teto fanagnambaranareo ni misy zala raiky baka Sambava igny mangoaigny baka igny. Tihina baka igny. Ino raha misy? Mila ndeha ataondreo Tokely Justin io. Moi, lany olo anareo. Ndre président d'assemblée tsy liony. Ndre tanàna na Sambava tsy voafeny, tsy voamboatrany. Ke Tokely Justin olo ndeha ataonareo premier ministre. Entre en parenthèse mbola ono raha zegny. Fa zara magagaza amindreto député 163 député de Madagascar reto hoe fa tsy problème ny jiro ndraiky rano kabaro. Ke hoe biafa 13 mai. Fa tsy hainy problème. Problème zao raha tadiavin'ny vahoaka hoe miala Rajoela sy ny firongony. Rajoela, ny gouvernement sy ny premier ministre, ny Sénat, ny ACC, ny ACJ, ny CENI. Akoatrany reto voafidy mbahoaka reto de ny Assemblée nationale. Parce que reo ny fidim-bahoaka. Fa reto nomegna ry gouvernora, ry préfet, regny jiaby regny miala. Jusqu'à reo président Fokotany nomegna aby reo miala. Zegny ny atao hoe républicain. Mba mianara. Fa tsy mandeha magnegna koetra na makotipa. Mianara. Fa tsy mandeha magna festival gauche, festival à droite. Boko amizay badoin'olo bado karantegna.
Ben oui. Nazaveko tetiny maly. Corruption io tegna nandrobatandreo Madagasikara. Ro jiaby. Agnazava amizay za tapatapany amy resaka républicain. Maha république de Madagascar atsika. Raha tegna izy aza mandrehitra io baka raha ataony Rajoelina ndraiky raha Vatomanga zao baka karaha hoe hitanareo motro miretra na tragno me. Tragno zao meky. Fa hitanao me tragno, anao ndi hitondraka menaka io, na anao ndi hitondraka essence io. Non. Non. Tsy karaha zegny. Anao mila raha afaty motro igny. Fa tsy motro miretra ndeha tondrahanao menaka, na ndeha tondrahanao ino? Comment on dit ça? Essence. Avo meky miretra baka. Ino no tiako aviagna? Rajoelina. Vahoaka fa tsy mila anao. Donc, di vahoaka fa tsy mila anao. Anao miala eky. Tsy solution nini raha ndeha volainao io, nini raha ndeha ataonao io. Anao vahoaka fa mila anao miala. Ataoko statistique hoe 30 millions sur les 33 millions une population malagasy mila anao miala. Démocrate, république. Donc zegny anaro agnatin'ny république misy natao hoe olona nampindraminy fahefana karaha ataony Rajoelina. Anao ne nampindraminy vahoaka fahefagny. Anjarany vahoaka koa fa tsy nanjara anao ataony hoe adosiny aminao fahefagnane, anao tsy tokony miozatra. Alefa onogno raha volagninareo mpanarabody piso lelaka ty. Hoe mambahoaka le président. 16 ans izy mambahoaka. Ino raha namboariny? Ino raha nefa? Promesse. Koetra avy kuchacha avy liu. Nyon tsy afaka nyo sosohany. 16 ans. Bon, za tsy détaillé 16 ans zay. Donc, niany vahoaka andeha agnadosy fahefagna aminao, tsy nihainao tondra vahoaka nampindragnanao fahefagna, démocratique république adosindreo aminao zo anao miala. Nagnino ro nangalanao fahefagna taminao nila fahefagna, ro tsy nitondrasanao milisy baka l'étranger, ro tsy nitondrasanao basy, ro tsy nitondrasanao G6, fa niandro andeha ngala rahandro aminao, andi torognanao milisy d'étranger Madagascar, andeha inti menancenao en basse balle réelle, lacrymogène, faty tsy faty. Ambila vahoaka magnapody fanagnandreo aminao, apodindreo amin'egnindreo tompony fanagnandreo, anao mera. Araiky zegny, république de le hoe olo napindraminy fahefagnanao. Faroe, république io mavestra zo. Armar ranfizo. Agnatin'ny pays république araiky ndra important ny territoire anazy. De io Madagascar atsika io. Tanaro République français. Territoire de la France. La France plus les dom-tom. Territoire anazy zegny ma républicain républicain. Agnatin'ny territoire io amizay misy ny organisme samihafa. On député.
en Sénat, en gouvernement, etc., etc., etc. On y pouvoir exécutif, on y pouvoir législatif, on connaît drapeau tikayo, hymne national tika na ira pirenena tika, ary indrindra les peuples agnatiny. Zegny ni important lehibe indrindra am républika ny peuple. Atsika ny fidy démocratie. Soatsika ni signé noir sur blanc accord démocratie. Donc, matoatsika signé accord démocratie. Atsika manana ni atao hoe maramila. Ino asan'ny maramila? Iaro le territoire atsika tsy hidirany dahalo, tsy hidirany mpagnanobohitry, ary tsy hidirany reto milisy nampidiriny reto. Kanefany tsisy masaky volana, ary indrindra dinako raiky iaro ny vahoaka sy ny fanagnany. Matono milanja iny drapeau igny marandray matsagna hariva, ary atsika manana le hoe fête nationale agnajatsika iny drapeau iny. Iny raha misy nefa tsy ajainareo drapeau, tsy ajainareo peuple, tsy ajainareo le hymne national tsika, le hira pirenena, tsy magnano asany amizay le tafiky sy ny maramila iaro ny vahoaka sy ny fananany, any ka lasa miaro olo tokana. Maramila ne ro tsisy asandro. Ino asandro? Mandrebeko. Asovy lehibendro Rajoelina. Fotony na ino Rajoelina? Izy ny chef corps de suprême. Tsisy agnabognabony Rajoelina. Izy ny commande lehibe ny tafiky maramila, gendarme, police, ma chef de corps suprême izy. Ke matoa niany rango fangala une semaine zay, reto maramila tafiky gendarme sy ny forongony reto masaky mitifitry mamony vahoaka, beko baka amingahy Rajoelina. Fotony izy ny tompony andraikitry voalohany. Zay ny républicain, ny fisian'ny chef corps de suprême mibeko reto maramila sy ny forongony reto, police, zandaro, tiako nino reto. Fa matoro nagnano zegny bekona. Maramila tsy magnarako tsisy beko. Zay ty mba nagnano service militaire, zay nagnano service légal. Fa zay tsy nagnano service corruption. Karaha Madagasikara anao koa tsisy million, anao tsy tafiditra amin'ny école militaire semipi. Anao koa tsisy million, anao tsy tafiditra amin'ny concours supérieur na commissaire na commandant na école supérieure militaire. Corruption be loatra. Anka tsy tsara amtsika Madagasikara ny fisiany hoe directoire militaire. Tsy tsara, tsy agny ny solution ameza vahoaka raha nameny vahoaka anao, anjarany vahoaka mahay misafidy olo tokony apetraka andreo, fa tsy anao anday nomé agnano directoire militaire. Non,
diso anao rajoela ary io anao le volanko tary exemple anaka hoe tragno fahitanao mirehetra anao de volana fa andeha monimoatra amin'ny essence na andeha monimoatra amin'ny menaka vao meky mirehetra la même chose directoire militaire la même chose vitsy tegna vitsy hoe pays mampiasa zany directoire militaire zay fotony raha io grave ino ma grave azo ma président corps suprême anao zao nde innommé 1 ou 2 généraux mba diniety rajoela ireo olo reny koa anavy io pira kely nataonao ho ataondro avy io ary pira ho an'ny vahoaka malagasy raha nataondro io parce que andiveroindreo raha jiaby nino fahitandreo black micmac ny raha jiaby teo gadendreo gauche à droite amizay avy am'le hoe loi marshal za général eto ameko exemple anareo atsika tsy andeha lavitra ambony Madagasikara Égypte zava tantaran'ny Égypte anao koa mamaky histoire an'i Égypte nino raha nataony général Cissé tany Égypte agnavitra Égypte oui izy navitra io fa izy io nanjary nino dictateur nanjary dictateur général Cissé ke diny amizay ry vahoaka malagasy hoe ke andihidriky amin'ny fotoagna mafana Madagasikara ary mbola andeha afana zao tsika ke hoe andeha hidry amin'ny resaka directoire militaire miala andepo navy ankatso atsika na miala ankatso atsika nijotso andepo ny tio ihany tio ozy izy tansimena mihira zay ary lombolombony raha nataony rajoely ataon'izay maramila ho avy donc fahefagnana mihainy vahoaka anao ampidiana amin'ny fahefana anao miala ary tsy solution ry député namagny na biafigny na tsy biafigny io 13 mai io fa tsy agny eky zao ny solution fa hoe rajoela sy ny forongony miala mpagnajany point milamigny atsika pour pidianako amizay le parti ny républicain donc les directoires militaires tsy mety amitsika franchement c'est une fausse idée tsy Madagasikara io andeha gnanaovagna hoe ke nomination baka amy rajoelina ke reto olonazy reto andeha to directoire militaire tragno mirehetra andeha tondrano mena c'est-à-dire zegny hoe anao fa von choléra abokony mbola nampianaretigny peste koa non tsy karaha zegny donc tsy solution rajoelina ny fialanao io zegny ny solution amby lavahoaka amy lalagna agnatin'ny 8 grand principe ny démocratie amby lavahoaka mahe mahatsapa mahita hoe olo havita gnany raha amindreo fa matoa korontagnareo ary matoa volanko ro zandary police maramila reo masaky mitifitry bala réel masaky mitifitry mamony vahoaka beko baka aminao topina ndraikitry voalohany amy pays républicain chef corps suprême de Ingay Rajoelina apetrako amitsika jiaby fandiniana matetiky zay eto ny volagna zay tsy tragno ny jery zay tsy lapany fagnahy
Ary zay tsy mitady buzz fa ny vahoaka mpijaligna, menasegna, potegny, tanindrazagna lafo, fa nagnambahoaka ravenareo, tanimbahoaka ravenareo. Non. Non. Tsy marigny amy zokibe. Tsy nia handeha mitaka vahoaka karapagnany gazety sasany. Ny ataoko. Mialatsiny. Tsy niany nagnanaovagna asa fanaovagna gazety zavolagno. Mbola maro manafy sasany pagnano gazety sasasasany. Ataoko hoe sasasasany Ambariobe na eo hoe karakory nataony Zokibe tamy 2002. Mitodika aminareo pagnano gazety za. Nomaly après za baka nivolagna tamy live za nahita Madame Monica, présidente ny OGM. Merci, bravo. Non, afona ka madio Madame Monica, présidente ny OGM, journaliste de Madagascar, nagnano fagnambaragna anazy nomaly, bravo. Igny raha tokony nataonareo fahela hoe tsy tampenambava, ary tsy tokony agnasitriky ny vaovao mary sy misy ny pagnano gazety, un vrai pagnano gazety. Fa zio io maro loatra pagnano gazety fantôme. Any kary sasany raha ataony pagnano gazety ny anniversaire ndraiky faty. Zay tsy pagnano gazety aminakà. Fatin'olo andeha ataonao publication. Anniversaire an'olo andeha ataonao publication. Ndray tompiny nangataka. Zay tsara mitady zay. Zay mitady raha misy agnatin'ny zone territoire anay hoe ino vaovao misy ao. Na ratsy na tsara. Zava raha nandalo. Ta jabalany moaly. Nampalahelo za la Betsilio igny. Napahinakina ka raha nandalo jabalany moaly. Nagnino tsy sakinareo pagnano gazety n'Ambariobe naboaka. Ny volagniny. Ny tataregny. Non. Asitrikinareo raha io. Parce que anareo tsy kombakomba mpitondra an-tanàna. Zay tsy nibeko ny Arema. Zay tsy nibeko ny MFM. Nefa za zanaka ny MFM. Za tsy nibeko ny tiako Hervela Rasalama na Hervela Marary. Parce que diplôme journaliste naka naleko tamin'ny angovo ndraiky jery naka fa tsy tamin'olo. Donc za tsy beko n'olo amin'ny asa fanaovagna gazety. Fa ampodiko tegna isorako Madame Monica, présidente ny OGM ny moaly, ary manoagna izy complètement za hoe engane tsy agnano karary police ndraiky gendarme hoe fa misokatra ny fagnadediagna Madame présidente ny OGM le appareil fitaovagna andreto zandry pagnano gazety tena mitera ny robatiny reto tsy mataotody tsy miaro vahoaka reto mba handeha amin'ny ara-dalàna ny fitsaragna nahazo regny zandry regny. Engane ka iraihina itsanga agnatran'ny farany anareo pagnano gazety ny Madagasikara. Fa kazakadalendreo anareo tsy natao amody vava. Za teto ny vola mitsaka ambanja mitsaka baka ny kifiny andeha Ambariobe savegna sakan'olo valizin'olo. Tsisy pagnano gazety nasaky ny volagna ziny koa tsy za. Fidiran'ny milisy, présence ny milisy Ambariobe, gendarme, police, camion Ambariobe. Za nagnambara izy teto. Nisy pagnano gazety nasaky nagnaboaka zay. Nisy pagnano gazety nasaky nagnano publication zegny Ambariobe? Non. Parce que voafody vavan'ny pesosy. Ben oui. Aia ndraiky nahitanareo ke zava fa firy, fangala firy. Tom guerre-ny
Ukraine ndraiky Russe. Tsisy raha sitriky ny mpagnano gazety. Zahava guerre misy a Gaza Bahamasy a Israely. Tsisy raha sitriky ny mpagnano gazety. Fa magnino amitsika Madagasikara sitriky. Fa magnino ny mpagnano gazety sy mbagna karaha regny fitaovana ny asany. De mbola mody vava zegny venao Rajoelina. Mitodika aminao za Madame Maradona. Niananao na mody vavanao nefa nanao moera hoe malalaka mifanehoan-kevitra eto. Aionao zo. Nasaky nitsanga. Cheve Maïs Maradona. Vola miranty. Nasaky niara mpagnano gazety anao. Niarany fagnagetsagna. Potehagna fitaovana. Za fa ela nagnambaranao Madame Maradona. Asanao tsy hainao. Mety misy raha ambadiky na avy anao ministre io fa tsy bory. Parce que ni culture, ni serasera, communication, tsy hainao. Koa nareo tsy mpitondra volana minafiky ny gouvernement na minafiky ny résidence amin'ny en présidence io. Tsy bory nareo jiaby ako magnainy fa misy raha ambadiky. Anaka mitsolelaka amizay mibabababa mivolagna raha n'importe quoi. Ah non, nakatsy asitriko volana. Aia karaha tondry lalatina regny olo fa donto nadoso tamin'ny mpitondra tenin'ny gouvernement ndraiky mpitondra tenin'ny présidence. Nalefa ministre tary, nalefa ministre taty, nadosotra miagna place. Tampoko ny bababababaka, malaky natao sénatrice. Izy amizay boka io. Za fa ela nagnambaranao ny Rajoelina. Ro olonao reo fomba monanao. Voilà izy akeo izy ny tsy mikoafy. Ny volagna za teto. Atsika malagasy. Roapolo managnamby ny foko. Atsika samby amin'ny fombandrazagna atsika. Ke anao koa mandeha ny tan'olo. Aja tan'olo. Ndenao baka sambava nandeha amin'ny Ambarobe io. Aja fombane. Zay manana culture ne. Zay mana fombandrazagna ne. Karaha ton'izay baka io koa zay ndeha toliarany. Nanambady zay toliarany. Zay magnaja fomba ny vadine. Nanambady zay digory. Zay magnaja fomba ny digo. Fa tsy zay anareo baka sambava nandeha amin'ny Ambarobe. Anareo baka magnambanimbany zay. No. Tsy mamango amizoko be. Azo kontegna koa n'olo baka Ambarobe mandeha sambava mandeha Tignana igny. Fa nareo Tignana igny ane maro plus que zay mandeha aminareo agny. Za tsy malegna anareo. Gaskara za nareo. Gaskara nareo za. Fa le coutume zala. Le fombandrazagna ny tanàna mba aja. Tsisy raha fady. Tegna fady amin'ny Ambarobe io. Mamadiky. Ary zegny raha tokony anaovan'ny be ny tanàna sy mpiaradia aminazy sensibilisation ho an'ny vahoakany Ambarobe. Eto zany volagna zegny niany. Oka ho rentany rendagnitra. Fady tany io mamadiky. Ndrenao azovy. Anao koa fanlevigny io. Io tsy azo koarigny. Fa anao koa nagnokatra amin'ny Ambarobe io. Misaobaoba tanàna io. Aleva honogno raha volako zegny. Fotony zay io fa voahozony razana ne hoe tsy magnokatra. Zegny aviene, ndeha an'Amerika, ndeha en pôle Nord, ndeha en pôle Sud, ndeha io, fatine lena ndesine mody antanàna. Fatine leny
andesine mody antanana, io ndre 45 minutes, io ndre 1 heure de temps, io ndre 15 heures de route, 15 heures de vol. Fatilenine andesine mody afa lalagna. Koa ny fianakaviagna tsy managna ny ampy. Mety akajigna tseniky agnatiny chambre froide. Mandrapahitagna le pesosy itondrasagna izy mody ambario be fa zay tsy magnokatra. Zegny raha tokony ataonareo amy la mairie lalagna zegny fa tsy lalagna n'olona andeha ski jet ski andeha atao lalagna n'importe quoi. Le fomban-drazagna ataova azonao atao article Monsieur Ali Aboud aja le razagna an-tanànan'olo. Impiry za zoky be volagna eto. Anao ndre tomboto Ali Aboud banane anareo tsy me io mandilitra za koa mbario be io. Sako magnano pare azy aminareo rela. Préfet boka blanco igny ary igny olo bady. Sakate io tany masiny. Tsy mety andeha taovagna raha io koa tsy ro tompiny. Ino andeha nanaovanareo forcé? Hamon'olo karaha ataon'ny Rajoely mamon'olo koa zegny raha tianareo tao sakatia. Fa firy la gina ampidirinareo no sy mitio. Fa firy la gina ampidirinareo no sy randra. Fa firy la gina ataonareo io ampasindavan'ny no sy faly trandranareo fasimenty. Mbola ino koa raha tadiavinareo? Anareo koa fa tsy mavely tegna, tsy mahita asa, azo atao sorogno. Fiagnam-bahoaka. Azo atao ankeriny, lovan'tany nazon'ny razagnandreo, nazondreo tamy razagnandreo. Koa raha fa tsy mety, tsy adala, tsy foagna ny manampahaizagna hoe SFT sakatia tsy azo kitiny, tsy azo tapagna, tsy azo agnanovagna nino. Am parti misy le olo. Non, nareo mila manforcer. Normal baka izy volanko matetiky eto. Ria lui Aboud matompo tanàna. Regny olona andesigny baka Kotsotsoro tagny, baka Bimate tagny na avion tarmigna be teo, ro boko mivola baka eo, baka mbario be. Nefa ndraiky leran'ro maty. Non, ro andesigny fatindro mody antandro. Magnino anareo tsy milevy. Tampoko ro boko milevy io koa. Zay baka mbario be. Tsy filivegnanareo io ne mabaka mbario be nareo miala tsiny azafady aza ritovy ny tanànanakafa tsy accepteko tsikeko jusqu'à za maty. Ndre azovy anao, ndre ivolagna nino aminaka anao, tsikeko ambario be litovy. Tsy anao ny andeha mpianatra za ambario be. Oka zavako rano. Madagasikara io hitako jiaby. Na jeko. Magnino nakatsy ajeno. Anao koa fa tsy naja tanànanaka. Mody amy tanànanao ay, mipitsa hainy. Matoa zay tsy nandeha mipetraka amy tanànanao ay boka odika. Anareo koa ny minene avy aminay io e. Ndre vazavo, garamaso. Hoy zanareo hoe tourisme. Tourisme to avy aminay eo magnaja tanànanay. Fa nareo gasy karantegna mandeha amy tanànan'olo, tsy arjenareo tanànan'olo, mamofady raha ataonareo, sary vetaveta andeha ataonareo aminay io. Non, tsy mamango aminakaza la fa tsy maintsy volanko. Faly, tsy faly, za magnaboaka raha misy io. Fa tsy niana anao journaliste pokopoko bobo match baka amy tany misy anao tagny, fantôme baka amy tany misy anao ke anao ndi komanjambario be, tsendriky teraka anao zany. Tsendriky teraka anao. Tsy haiko za miala kiama, za mandeha kiama, même za mandeha kiama za mbola mitsangana fo. Magnaratsy ambario be. Igny fatidiana igny kontegna izy. Fady mamadiky. Fady mamadiky. Fatidiana igny. Anao rango ambario be, samby rano be mazava, ankara be,
agnivrano jusqu'à no avy Diego Bobombe. Fady mamadiky zay. Kofa no rebaka io ken levy io fa io. Igny leviane vola hoe zay very faty. Tegna very faty. Fotony tsy navy an-tanidraza. Na ino izy leny tsy nandesinareo. Ke zegny izy ry avako aby. Sotranareo nitandregny. Za mivolagna ndraiky. Tsô hoe karo zoky be ry Zandrilahy Joakimo, ry Ndaoma, ry Fabra, etc. Magnaro bisaigny. Zay tsy bisaigny. Fa masonay na avy an-tanànan'olo ny biagny, sofinay na regny, vavanay mahay raha tsara. Ke pourquoi tanànanay tsy ambaranay raha tsara? Pourquoi tanindrazananay tsy agnabiafanay maso raha tsara? Azafady io za. Ke eto za mitodika aminao Rajoely, Ravatomanga, Rivahoaka Nambariobe. Aza magnika kadalendro amy pesosy. Weke amare handizara pesosy Ravatomanga ho an'ny Vahoaka Nambariobe, aza magniky fanfangambaniagna dikan'izegny. Fa mora mbitondrona ro dikan'izegny. Aza mangala fa elany zany agnambaranareo Vahoaka Nambariobe. Anareo kasa mangala raha zarizarendro io fa zofa voabadiri. Baka gn'ino amody vavanareo avy amizay le hoe voan'ny be mangigny amizay nareo. Fa elany volanko anareo raha zegny ary mbola mipodiky isan'andro. Atsika varatragny kaza mangala raha baka amy tagnandro fa vangoendro be mangigny atsika. De zegny izy ry avako aby. Isorako anareo nitandregny fa ho mafana raha ty. Ko misy heliny an-tagnana. Vangasandra ry tsakotsako hoe ry zarikô, ry lojy, ry makadrodro. Ataova kiban-tragno ao fa raha ty koa vaky. Vaky. Aleo sintragna 72 mbo kirikiri nitorana. Aleo sintragna 2002 mbo io. Sintragna 2009, 82, 91. Fa ty fa nidirany milisy baka ivelany. Fa nampidirana milisy baka ivelany Madagasikara. Za fa elany volagna teto. Ndre Zandry Joakimo fa nivolagna fermenareo terrain aéroport jiaby. Sisin-dranomasiny tsika iambesa tsika. Fa olo retiko namono atsika. Tegna zegny na décision ndro amono malagasy. Nde Mélenchon fo. Député ny français mbo nivolagna. Badinianareo amizegny vazaha. Mélenchon dadilahy no wala dadiny wala Razambenany tsy baka Sainte-Marie wala baka Mbaribe. C'est un Mélenchon. Il s'appelle Mélenchon. Banvoulagny eky. Mais justement, atsika jaune ankadikadalendro Mbaribe oy. Or que atsika mivivre ndraiky terroriste. Alors donc globali karaha zegny le raha. Mbaribe zao mivivre ndraiky terroriste. Tsy fa manampy atsika raha ataony gasy karaha atsika mamono mangalatra omby mangalatra fanagnatsika jiaby tsy fa mampy. Nandeha nampidirana terroriste eky. Ni Mbaribe ni Madagascar. Non, attends. Aia tsika ry avako aby. Réveillez-vous, izy le boky pitoroteny konkontrafon-tsika regny. On vit avec les terroristes maintenant. Tanareo ambassade américain, russe, la France, ro mangigny ro mizaha. Fa andraro vola mandatsika bako. Batataka itsika moyoko.
io tsika vao matsaro aizy makatakata masaka ankity malemy magnano velomatsika jiaby amy magnaraka koa ciao bye